Innan við 10 heimildarmenn hafa verið kallaðir til yfirheyrslu hjá sérstökum saksóknara efnahagsbrota en ekkert mál til rannsóknar að frumkvæði hans. Sérstakur saksóknari efnahagsbrota hefur ekki hafið rannsóknar eigin frumkvæði á neinu máli sem tengist bankahruninu. Athugun hefur verið gerð í kjölfar nokkur ábendinga en slíkt hefur ekki leitt til rannsóknar. Innan við 10 heimildarmenn hafa verið kallaðir til yfirheyrslu. Hvað hefur þú að eigin frumkvæði hafið rannsóknar á mörgum málum? Við erum með nokkrar ábendingar undir og það hefur nú ekki orðið kveikjan að sérstökum máli ennþá. Við höfum kallað til heimildarmenn og fengið upplýsingar þaðan. En það hefur ekki orðið kveikjan að fúlskil rannsókn ennþá. Hversu marga menn hefur kallað svona til yfirheyrslu? Það eru nokkrir. Yfir 10, 20? Nei, það er ekki yfir 10. Davíð Oddsson og eitt þeirra sem hefur sagst búið yfir einhverjum upplýsingum, hefur hann komið í viðtal til því? Ég raunar að gefa ekki upplýsingar um það hverjir hafa komið og hverjir ekki. Stjórnendur gömlu bankana? Það er sama svar. Þannig eins og staðan akkurat í dag að þá raunir þarf þú að sitja og bíða eftir að fjármála eftirliti vísa málum til því? Sko, það eins og ég sagði, hægt að fara af stað að eigin frumkvæði ef við höfum nægilegt tilefni til þess, nægilega gott til þess. Þannig að nægilegt tilefni ekki komið? Þá til. Til að þú hefur eigin rannsókn, eigin frumkvæði? Sko, við verum að hafa tiltekin gögn og rökstundan grunn til þess, já. Og hingað til okkar í beina útsendingu kominn Ólafur Þór Hauksson, sérstakur saksóknari í málum sem tengjast bankahruninu. Velkominn Ólafur. Já, takk. Hvað ertu byrjaður að rannsaka mörg mál þar sem að grunur leikur á að ólöglegt eða óeðlilegt athæfi hafi átt sér stað í aðdraganda bankahrunsins? Það bara svona, kannski ekki mörg. Ekki mörg, nei. En hversu mörg? Það svona... Það svona bara fá. Ok. Fleiri en 10? Nei. Fleiri en 7? Já. Fleiri en 5? Nei. Færri en 5? Já, já. Fleiri en 2 mál, Ólafur? Nei. Nei. Eitt mál þá? Nei, aðeins færri. Ég skil. Já, Ólafur verður hjá okkur áfram. Og Ólafur Þór, sérstakur saksóknari, hjá okkur enn. Ólafur, þú ert væntanlega búin að kalla fjölda fólks í viðtöl til að afla þér upplýsinga bankahrunið. Já, já. Og hvað ertu búin að yfirheyra stóran hóp? Já, ekkit rosalega stóran. Fleiri en 10? Nei. Fleiri en 7? Nei. Má maður ekki, skat? Einn? Já, Einn lítinn bara. Já, og hver var það? Ég má ekki segja það. Var hann undir 1,60 og hæð? Já. Undir 1,40? Já, svolítið. Var þetta einhver krakki? Já, má ekki segja það. Þú ert afar sérstakur saksóknari. Já.